Otong Malaysia di sini, Otong Malaysia, tinggi ketano langsung Malaysia, tinggi ketano langsung Malaysia. Oh Malaysia, oh 北京说， oh Malaysia, 哦北京说， hai bagi joto bangsa ke. Tini centri balai na, tini centri balai na, oh jatuh song tini centri balai na. Ni athai baribo ring kotorma pakasa celebration khana thangai tongo tini chingoro ground to khacha or moncho butikhai tangjangnai chini disamnai chini bukhukjak parmitana tupkha sarmilina tupkha bor masnai dance party eka kaita or butikhai obno ground sajokjangnai bebak no tui no singtinoro nailekha ebong kogo salaikha samung surungkha otring kotorno lamsongnani bagai eka aboni bagino ang jotto lukuno no sanai sinoro baireni bisapnai krung jili taman bo phaitongo chini parmita sone group bo phaitongo charmilis no group bo phaitongo khumulungni chini fox dance party robo ja chini traditional bo sanai robo phaitongo omona karibo alada babe sonjita the borma chini agin sama krung bo chini ramchandra gatni no eka bono bo chang khati dikha ekamti khaino buskangni 21 tarik December horo orom kamai singnia governor no bo chang invitation dikha eka bo khub hamjaka ebong chini chamung dong no khobor naka program busuk jara solinai abo bo saka singka sing jotono bebak na dikha chini program chat chang khana sone bising no bona yapare rinai bono kari bo chini buba garano bo chang or tupnan bage bo phaimani log logel chang bono bo invitation card dinai obona kari chini borom ganang minister em rono khobe kabang matebo officially jarang corona dino chang borno or tupnan bage chai to guitongo ka abuni bagino sing chai to guitongo je chini tiprasane culture no pus kango tebo naithok tebo musangre singsa bai naithoto khati sanan bagai sing mo yakri romui tongo ang khaklayo joto lokono chini o pandano nainan bagai khainai ebong boro naithok jaga nei sing borno kokasai Basar.